אייבערשטער העלפן זיין דבוק אין אייבערשטן און זיך אנגרייטן צו די גרויסע אורות און שמחה פון שביעי של פסח. מ'האט שוין אנגעהויבן צו רעדן היינט באריכות, מ'וועט אביסל רעדן נאך אפאר ענינים. קודם כל, טאקע זאגן די ענין וואס מ'זעט כיתרון האור מן החושך, ווי אידן גייען אויס צו גיין אין בית מדרש און אין מקווה, עס מאכט א עס מאכט א געוואלדיגע נחת רוח, וואס ביז יעצט איז עס געווען כמצוות אנשים מלומדה, אבער יעצט איז דא א געוואלדיגע התחדשות, ווי ר' נחמן זאגט מ'זאל זיך באנייען. און איך וויל נאך פארשידענע זאכן וואס איך וויל נישט יעצט רעדן, זיך מתבונן געווען די לשון מ'זאל נישט וויסן, ומי במגיפה, וואס הייסט ומי? אז אפילו ווען ס'איז שוין דא א מגיפה איז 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 אלעס הכל בשליטה, מ'דארף טאקע טון די השתדלות און מתפלל זיין, אבער למעשה איז הכל בשליטה און מ'זעט עס בחוש, יונגע אלטע ווער ס'דארף לעבן לעבט, מי יחיה מי ימות מ'זאל נישט וויסן, אבער מיר דארפן בעטן אז ס'זאל פערטיג ווערן און ס'זאל גיין אויף אלע שונאי ישראל. מ'זאגט אין די ימים טובים זאגט מען זה היום עשה השם, כאטשיג די שבת וואס דאס האט טאקע דער אייבישטער געמאכט אליין באתערותא דלעילא און דארט זאגט מען נישט זה היום עשה השם, דווקא די ימים טובים וואס דארף הייסן אז אונז האבן עס געמאכט, איז דארט איז מען מדגיש צו וויסן אז באמת איז דאס נישט אונז, דאס איז נאר כאילו אונז, ווייל ס'איז דאך אלעס די ניסים וואס דער אייבישטער האט געמאכט, זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. ס'איז דא אין די תורה זעהט מען דריי זמנים, אין תורה בעצם צוויי זמנים שטייט ווערט אנגערופן עצרת. די חזל האבן געגעבן א נאמען אויף א דריטע יום טוב שבועות עס הייסט אויך עצרת. אין תורה ווערט אנגערופן עצרת אדער שמיני עצרת אדער שביעי של פסח. די חזל האבן א נאמען געגעבן דווקא פאר א יום טוב וואס אין תורה הייסט עס בכלל נישט עצרת, דאס איז שבועות, און די חזל האבן א נאמען געגעבן עצרת. וואס איך וויל נישט יעצט רעדן אין די באריכות וואס נוגע צו שבועות, אבער צו וויסן די רעיון פון עצרת בכלל, וואס איז דאס עצרת? ידוע פון קדושת לוי וואס נשאלתי במדינת ליטא, מען האט אים געפרעגט און האט דארט געזאגט דריי טעמים פארוואס הייסט עצרת, אבער איך וועל זאגן צוויי ענינים פון דעם אביסל בתוספות ביאור, אז דער עיקר ענין איז, עצרת איז א זמן פון נעילת החג, וואס דאס איז טאקע דער ענין פון שבועות, דערפאר האבן חזל א נאמען געגעבן פאר דעם שבועות עצרת, צו וויסן אז דאס איז דער נעילת החג הסופית פון פסח, און אזוי ווי מען פירט זיך אין קרעטשניף און קארלין אז דעמאלט זינגט מען אויך די חסל סידור פסח, און און ווייל בעצם זעט מען פון די תורה שמיני עצרת וואס דאס איז נעילת החג פון סוכות, און שביעי של פסח וואס דאס איז בפשטות נעילת החג פון פסח, האט די תורה א נאמען געגעבן עצרת. זעט מען אז עצרת איז די פשט נעילת החג, האבן חזל געוואלט מדגיש זיין זאלסט וויסן, אבער די נעילת החג הסופית פון פסח דאס איז טאקע שבועות. און דערפאר האבן זיי טאקע דירעקט א נאמען געגעבן עצרת אויף א זאך וואס אין תורה הייסט עס בכלל נישט עצרת. נאך א זאך וואס מיר האבן שוין געזאגט, ער זאגט אויך אז עצרת איז דער ענין פון זיך איינהאלטן, נישט צו מאכן ארבעט, דאס איז טאקע די פשט די די אלע טעג פון נעילת החג וואס פון נעילת החג וואס מיר שמועסן די אלע דריי טעג איז טעג וואס אידן גייען ארויף צו א דרגה, שבת פעלט דאך נישט אויס קיין מצוה ווייל די עצם טאג איז הייליג, אבער יום טוב פעלט יא אויס מצוות, אבער ביי נעילת החג קומט מען אלעמאל אן צו דעם אז ס'פעלט שוין נישט אויס קיין מצוות, ס'איז א בחינה פון שבת אז דער טאג אליין איז הייליג, דאס איז דא שביעי של פסח וואס איז נישטא קיין עקסטערע מצוות, און שמיני עצרת, און ועל זה הדרך שבועות האבן חזל פארשטאנען אז מילא געהערט עס אויך דארף מען נישט זאגן און דאס הייסט עצרת. די תורה רופט רופט טאקע נישט אן שבועות עצרת אבער ער רופט עס אן עצרת אויף א אנדערע אופן, וקראתם בעצם היום הזה, אז ס'איז עיצומו של יום ס'האט נישט קיין עקסטערע מצוה. ווייל דאס אלעמאל ביי נעילת החג קומט מען אן צו דעם אז ס'איז א בחינה פון שבת אז ס'פעלט שוין נישט אויס קיין מצוות. ווייל דעמאלטס קומט מען שוין אן צו דער סיכום כללי וואס מען דארף זיך שוין צוגעוואוינען צו ממשיך זיין די קדושה וואס איז געווען און עס ממשיך זיין א גאנץ יאר, איז שוין נישטא קיין עקסטערע מצוות נאר מיט די תורה באופן כללי. נאך פארשידענע זאכן וואס קען זיין די ענין פון שבועות אז דאס איז אזוי ווי מיר האבן גערעדט וואס דער נאמען דאס אז די פשט איז לזכר אזוי ווי ליידער דאס איז זאכן וואס איך וויל נישט יעצט רעדן ווייל ס'געהערט צו שבועות. אבער על כל פנים דאס איז יעדע מאל די נעילת החג וואס דעמאלטס קען מען אויסבעטן אלעס גוט עצרת תהיה לכם לכל צרכיכם, און און מען זעט אין קדושת לוי אויכעט אז די פשט פון דעם איז, נארמאל די יעדע שבת יעדע יום טוב קומט גרויסע אורות, אבער די בעיה איז דער עד שתחפץ מען דארף מאכן כלים די אורות די אורות זאלן זיך האלטן א גאנץ יאר, למשל ווי דער קאזשניצער מגיד זאגט אז ביים סדר נאכט איז די די אורות ביים סדר נאכט דאס דאס איז ביי די הלל, די הלל ביים דאווענען, די אלע מצוות איז די אורות עד שתחפץ אז ס'זאל קענען זיין למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. מיר האבן דאך גערעדט אז ביים סדר נאכט איז ואמונתך בלילות, מען ברענגט אריין די אמונה פאר די קינדער, אבער שביעי של פסח איז מעלין בקודש אז להגיד בבוקר חסדך, דעמאלטס רעדט מען שוין מיטן אייבערשטן, מען דאנקט דעם אייבערשטן, און דאס טאקע בבוקר די שירת הים דאס איז געווען אינדערפרי. למעשה, און טאקע די עיקר שירה איז אינדערפרי. דער ווער ס'איז זוכה צו דאווענען שביעי של פסח ביי על הנץ, דאס איז די עיקר שירה וואס איז געווען אינדערפרי, נאר ווער ס'איז נישט זוכה טרעפט מען זיך שוין ביינאכט נאך חצות, וואס דעמאלטס הייבט זיך שוין אן די ענין פון די נץ, און מען מאכט דעמאלטס שירת הים. על כל פנים לענינינו, איז דאס די ענין פון נעילת החג, און ווי עס קוקט אויס פון בארדיטשובער, אז דווקא אין די גרויסע זמנים וואס ס'פעלט שוין נישט אויס די כלים, איז פעלט דאך אבער דאך אויס כלים, איז אויף דעם וואס דער מענטש בעט אויף די פרייוועט זאכן, אויף זיינע הצטרכות'ן, דאס איז די כלים. און דעמאלטס אז ער איז זוכה צו שפע קודש אפילו ס'איז גשמיות, אבער אבער וויבאלד ס'קומט מצד הקדושה איז דאס די כלים וואס דאס העלפט אים, ס'געבט אים ס'געבט אים די הרחבת הדעת אז ס'העלפט אים צו צו דינען דעם אייבערשטן. דערפאר איז דא א ענין אין די אלע ענינים פון נעילת החג צו בעטן אויף אלע הצטרכות'ן. מען דארף וויסן זיך מתבונן זיין די אלע ענינים און די זאכן וואס מען גייט אריבער, וואס מען זאגט שעשה לי כל צרכי צו עושה לי כל צרכי, אז בעצם דער אייבערשטער גיבט אלעס פאר א מענטש, און דאס וואס ס'דאכט זיך אז מען האט נישט אלעס, ווייל מען דארף נישט, א מענטש דארף לעבן האט ער אלעס, אז א מענטש איז געשטארבן חס ושלום אויף אלע שונאי ישראל האט זיך אים געענדיגט די לעבן, א מענטש כל זמן ער דארף לעבן איז האט ער אלעס, מאן דאיהו חיי איהו מזוני, און מען דארף טאקע בעטן, דאס איז די צייט צו בעטן אויף לעבן, ישועות און רפואות און פרנסה. ס'דא א יחודיות אין די ימים טובים וואס איז נישטא אין שבת, אז אפילו שבת מצד אחד איז די קדושה אסאך מער, אבער טאקע ווייל די קדושה איז אזוי גרויס איז נישט יעדער האט די השגה. די ימים טובים וואס דאס איז נידעריגער והא ראיה ס'מותר אוכל נפש איז זענען זיך מער אידן מתחבר. און אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט שביעי של פסח איז דא א עקסטערע זמן וואס אפילו ווער ס'האט זיך נישט געקענט מתחבר זיין ביים סדר נאכט ובכל האנשים יתן יקר ביים דעמאלטס וראתה שפחה על הים שביעי של פסח יעדער איינער פילט דעם אייבערשטן. און דער אמת איז מ'האט שוין גערעדט ס'איז דא גדלות ראשון גדלות שני גדלות שלישי, דער גדלות ראשון דאס איז די סדר נאכט ממחרת השבת באתערותא דלעילא וואס דער אייבערשטער שיינט אויף אידישע קינדער. אבער שפעטער, שפעטער דארף מען הארעווען פאר מען קומט אן צו גדלות שני וואס דאס איז שביעי של פסח, האבן די אידן געהאט נאך שווערע נסיונות, מען האט געדארפט שרייען צום אייבערשטן נאכאמאל, און דעמאלטס איז מען זוכה געווען צו די גרויסע התגדלות פון ביתר שאת ויתר עוז במורא גדול זה גילוי שכינה וואס מ'איז זוכה שביעי של פסח. אבער עדיין איז דאס נאר גדלות שני, און שפעטער דארף מען הארעווען ביי די ספירה ביז מען איז זוכה צו גדלות שלישי שבועות, וואס דאס איז די זאך, וואס דאס איז שוין די תורה, וואס דאס איז שוין די עד שתחפץ, וואס דאס. וואס דאס איז די זאך וואס ס'האלט זיך. אבער על כל פנים יעדע יאר שביעי של פסח דארף מען שרייען צום אייבערשטן דעמאלטס קען מען זוכה זיין יעדער איד צו מאור גדול צו מאור גדול זה גילוי שכינה וואס דאס איז די ריכטיגע הכנה צו שבועות. בפרט יעצט אז מען גייט אז מען דאווענט אויפן גאס, א בחינה ווי מען זעט אין מסכת תענית אז מען האט ארויסגענומען די תיבה לרחובה של עיר, ס'מן השמים פירט זיך, מען דארף זיצן אין שטוב בהתבודדות, מען דארף ארויסגיין לרחובה של עיר און שרייען צום אייבערשטן. און ויושע ה' ביום ההוא, דער דווקא דער טאג פון שביעי של פסח איז בטבע הבריאה ווי דער אייבערשטער האט עס אוועקגעלייגט אז דאס איז מסוגל פאר די אידישע קינדער. דער יום ההוא, וואס איז דער ענין פון דעם יום ההוא האבן מיר שוין דערמאנט, אז מצד אחד אין די פסח איז דאס מידת המלכות, אין די עומר איז דאס אין די עומר איז דאס די בחינה פון יסוד, איז איז דאס ביידע בחינות משיח בן יוסף און משיח בן דוד, און ס'איז טאקע די בחינה פון מלכות אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט באריכות און די בחינה פון יסוד. מה ארון מה ראה ארונו של יוסף, ווייל דער כח צו אריבערגיין אלע צרות און זיך מתגבר זיין אויף אלע שוועריקייטן איז דאס וואס מ'איז עומד בנסיונות אין די ענינים. שטייט ויהי באשמורת הבוקר, שטייט דארט די זאך אז מעשה ידי טבעו בים ואתם אומרים שירה, איז שטעלט זיך די קשיא וויאזוי די אידן האבן יא געקענט זאגן שירה, אבער די תירוץ איז זייער פשוט. די מעשה ידי די באבוד רשעים רינה, כל זמן אפילו דער גוים, די רשעים, די שונאי ישראל, כל זמן א מענטש פייניגט זיך, איז האט דער אייבערשטער צער, און ממילא קען מען נישט זאגן קיין שירה, אבער מען האט זוכה געווען אז זיי האבן שוין געפייגערט, איז אוודאי באבוד רשעים רינה, דעמאלטס איז די צייט צו זאגן שירה. א גאנצע נאכט האבן זיי זיך געמוטשעט, האט מען נישט געקענט זאגן קיין שירה. ווייל די מלאכים קענען נישט זאגן קיין שירה ווען זיי ווילן, זיי קענען נאר זאגן ביינאכט, ס'איז דא די דריי אדער פיר משמורות פון מלאכים וואס זיי זאגן שירה. און דאס איז נאר ביינאכט, אינדערפרי קענען זיי שוין נישט זאגן שירה. און ביינאכט האבן נאך די מצרים די רשעים געלעבט און זיי האבן זיך געמוטשעט, דעמאלטס קען מען נישט זאגן קיין שירה. אבער אינדערפרי וואס איז שוין געווען באבוד רשעים רינה האט מען שוין געקענט זאגן שירה, אבער די מלאכים קענען נישט זאגן קיין שירה. די מלאכים האבן נישט געוואלט זאגן שירת הים, דאס האט נישט מיט זיי, זיי האבן געוואלט זאגן זייער שירה פון יעדע נאכט. זאגט דער אייבערשטער היינט ביינאכט קענט עטס נישט זאגן קיין שירה. אבער די אידן קענען דאך זאגן שירה ווען זיי ווילן, איז אינדערפרי אז אז ווען ס'איז שוין געווען וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לה'. דאס איז די פשט וואס ס'שטייט דארט ויהי באשמורת הבוקר, אין ויהי אלא לשון צער. איז זאגט רש"י וואס איז דאס אשמורת הבוקר? זאגט רש"י ווייל ס'איז די דריי משמורות פון מלאכים וואס זיי זאגן שירה, און די דריטע וואס דאס איז טאקע א גרויסע עת רצון, דאס ווערט אנגערופן אשמורת הבוקר. מה הקשר? נאר די פשט איז, אשמורת הבוקר זיי דארפן זאגן שירה, אבער די נאכט איז געווען ויהי לשון צער, האבן זיי נישט געקענט זאגן שירה. אבער דאס איז די מוסר השכל און די חיזוק אז אז ישיר משה די אידן קענען זאגן ווען זיי ווילן. כ'האב געטראכט א מורא'דיגע זאך וואס מ'האט אסאך ארומגערעדט אין די ענין פון ישמחו השמים ותגל הארץ, משיח גייט דאך שוין קומען, און משיח העט קומען איז אלע אידן וועלן זיך פרייען, ווער ס'פרובירט נאר פתחא דפסח כחודו של מחט, מ'פרובירט בפרט דא אין ארץ ישראל, מ'פרובירט צו היטן תורה ומצוות, אלע וועלן זוכה זיין. אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט בעבודת בית המקדש נשמח כולנו. יגל יעקב וישמח ישראל, אפילו נישט די גרויסע ווייסט, מען דארף ווארטן אויף משיח ווייל משיח איז א גוטע זאך, ס'איז נישט קיין שלעכטע זאך. יעדער איד א מאמין וואס האט נאר פרובירט צו היטן די תורה, בפרט אין ארץ ישראל, יעדער איד וועט זיך פרייען מיט דעם. ישמח נישט נאר ישמחו השמים נאר ותגל הארץ די פשוטע מענטשן אויכעט. צו דעם האב איך געוואלט צולייגן נאך א זאך, מען זאגט עס יעדן שבת, ישמחו במלכותך, שומרי שבת וקוראי עונג, עם מקדשי שכולם ישבעו ויתענגו מטובך. אלע אידן זענען נאר מאמינים שלושת עיקרים, נאר שומרי תורה ומצוות, נאר שומרי שבת אפילו, וועלן שוין זוכה זיין צו ישבעו ויתענגו מטובך. ווייל א איד פרובירט נאר דער שבת ווייזט אויס אז מ'איז א מאמין. און אז מ'איז א מאמין און מ'פרובירט צו טון וואס מ'קען, מ'פרובירט זיך צו מחזק זיין, איז אוודאי דער משיח איז א גוטע זאך, מ'דארף נישט מורא האבן. מ'דארף זיך פרובירן צושטעלן, אבער מ'דארף ווארטן ווייל משיח קומט פותר זיין בעיות, משיח קומט נישט מאכן בעיות. וואס איז פשט וואס מ'זאגט ישמחו במלכותך מ'וועט זיך פרייען מיט די ריכטיגע ישמחו במלכותך בקרוב ממש, אוודאי שומרי שבת אין דעם איז אלעס, א מענטש א שומר שבת איז ער א מאמין און אפילו און אז ער האט נאר פרובירט איז וצדיק באמונתו יחיה. און שפעטער זאגט ער וקורא עונג אפילו ווער עס האט נישט זוכה געווען צו זיין א שומר שבת ממש אבער האט פרובירט ווי זאגט דער באר מים חיים זאגט ער לנוח בו זאגט ער ולשמוח בתענוג אוכל ושתה דאס איז כל עדת ישראל יעשו אותו אפילו ווער עס איז נאר קורא עונג ער מאכט א סעודה שבת אוודאי פעלט אין דעם ווייל אז ער אזוי ווי מיר רעדן זכור ושמור זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו דאס גייט צוזאמען אז די ערשטע זאך איז שבת אז מען רוט אז דו רוטסט נישט איז די פשט אז דו מאכסט א סעודה פאר דיינע אייגענע זאכן אוודאי ס'איז כמעט גארנישט אבער עם כל זה השם הטוב וקונה הכל ער נעמט דאס אויך אן אז א איד פארשטייט ער דארף מאכן א סעודת שבת אפילו ער איז נישט זוכה צו זיין א שומר שבת באמת אבער ער מאכט די סעודת שבת און און ער פראוועט די סעודת שבת ווייל ער טוט וואס ער קען איז ער איז איז אויך א סימן אז ער איז א מאמין און ער איז אויך בכלל ישמחו במלכותך אויך בכלל ס'איז אויך בכלל פון כולם ישבעו ויתענגו מטובך און אפילו א מענטש מאכט אפילו דאס אויך נישט מיר זאגן זאכן כלפי שמיא אבער אבער דאס איז די אמת עם מקדשי שביעי א מענטש וואס מאכט נאר קידוש איז ער א חלק פון די עם, א מסורתי וואס מאכט נאר קידוש אפילו ער האט נישט קיין צייט צו זיך זעצן 2 שעה מיט א סעודת שבת, ער האט נאר צייט צו צינדען לעכט און מאכן קידוש, ווייל די עיקר איז די אמונה. דערפאר שטייט המחלל שבת בפרהסיא דינו כעכו"ם, ער שעמט זיך נישט מיט דעם, ער שטאלצירט מיט דעם, ער איז טאקע א גוי. אז א מענטש האט נישט קיין אמונה קען אמאל זיין אז ער איז נישט פון שורש הקדושה, אבער א מענטש איז עושה א מענטש איז בצנעה, עושה עבירה, מתבייש בה, ער ווייסט אז ער איז נישט בסדר, און ער ווייסט אז שבת דאס איז אלעס איז מוחל על כל עוונותיו און ער איז בכלל פון כולם ישבעו. יעצט שבת שביעי של פסח איז אויך די בחינה, דאס איז די בחינה פון שביעי, פון כל השביעין חביבין. מ'וועט זאגן אביסל ווייטער אין די הגדה. מ'וועט נישט מאריך זיין. מ'האט אנגעהויבן צו רעדן אביסל פון די זכר למקדש כאילו, אבער דאס וועל מיר נישט רעדן יעצט, דאס איז דאך דאס איז דאך א גאנצע זאך. און זאגן אביסל אין די, מ'וואלט רעדן פון די בענטשן וכו', זאגן אביסל אין די הלל. מ'בעט טאקע ביים סדר נאכט, און בעט עס שפוך חמתך לגוים אשר לא ידעוך, דאס גייען מיר יעצט בעטן שביעי של פסח שרייען צום אייבערשטן שפוך חמתך לגוים אשר לא ידעוך, די אלע רשעים, וכל המינים כרגע אבדו, די נוצרים מיט די אראבערס דארט, די עבודה זרה, די אפיקורסים, די בונים החופשיים ימח שמם וזכרם, שפוך חמתך לגוים אשר לא ידעוך, אויף דעם ברענגט מען אריין אליהו הנביא, וואס אליהו הנביא בשורשו איז א מידת הגבורה, בעט מען שפוך חמתך לגוים אשר לא ידעוך, לגוים אשר לא ידעוך, זיי ווילן נישט וויסן פון אייבערשטן, דאס איז ואל ממלכות אשר בשמך לא יקראו כי אכל את יעקב ואת נווה שמי שפוך עליהם זעמך וחרון אפך ישיגם תרדוף באף ותשמידם מתחת שמי השם בעט מען ווייטער לא לנו השם לא לנו אונז בעט נישט פאר אונזער כבוד לא לנו כי לשמך תן כבוד אז מען בעט פארן אייבערשטענס נאמען מוז דער אייבערשטער העלפן למה יאמרו הגוים איה נא אלהיהם. האב איך צוגעטראפן צו די חיד"א אז נא, רש"י לערנט אלעמאל אין נא אלא לשון בקשה, אבער דער תרגום לערנט אז נא בדרך כלל מיינט מען יעצט. איז דאס די פשט, אונז קענען האבן געדולד, אונז ווייסן אונז האבן צייט מארגן, איבערמארגן, אבער די גוים ווילן זען קעש, דערווייל איז א חילול השם, למה יאמרו הגוים אין נא אלהיהם, ואלוקינו און מיר ווייסן נאך די אמת אז ואלוקינו בשמים כל אשר חפץ עשה, דער אייבערשטער דארף נאר וועלן קען ער העלפן אין איין סעקונדע. עצביהם כסף וזהב די אלע זאכן וואס ס'שטייט דא, און מיר בעטן כמוהם יהיו עושיהם כל אשר בוטח בהם, איז שטייט דא דריי זאכן, ישראל בוטח בהשם, דאס איז אידן באופן כללי האבן די טבע פון אמונה בטחון, עזרם ומגינם, און עקסטערע בית אהרן בטחו בהשם, און עקסטער יראי השם. דא ווערט נישט דערמאנט די לוויים, ווייל די יראי השם באמת זענען די לוויים וואס דאס איז מידת הגבורה, נאר יעדער איד ווי דער רמב"ם זאגט קען ווערן א שבט לוי, יעדער איד וואס זיצט און לערנט און ער פירט זיך ביראת שמים איז א בחינה פון שבט לוי. און אזוי זאגט ער ווייטער אויכעט ווייטער אויכעט יברך את בית ישראל את בית אהרן יברך און זאגט ער ווייטער יברך יראי השם ווייל דאס איז די לווים אדער סתם אזוי אידן וואס זענען אויך משורש מידת הגבורה און זיי האבן אויך די בחינה פון יראת שמים פון יראת שמים פון די לווים הקטנים עם הגדולים מיט די צייטן העלפט דער אייבערשטער אלעמען סיי די גדולים זענען עוסק אין די מעשה מרכבה און סיי די קטנים זענען מקיים די שולחן ערוך כפשוטו זענען אלע זוכה צו ברכת מועדיך וואס דער אייבערשטער געבט איצט די ברכה פאר אלע אידן שביעי של פסח יוסיף השם עליכם עליכם ועל בניכם למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה בפרט אין ארץ ישראל ווי ס'איז מסוגל ווי מ'זעהט ווי ס'דא עקסטערע שמירה, אבער מיר בעטן אויף חוץ לארץ אויכעט. נאר ליידער ליידער אין חוץ לארץ אז מ'איז דא אין בית מדרש איז דא די קדושת ארץ ישראל ווי מ'זעהט אין גמרא, אבער ליידער מ'האט פארמאכט די בתי מדרשים איז אין ארץ ישראל דארף מען האבן אסאך מער רחמי שמים, אבער דער אייבערשטער זאל העלפן זיי אויכעט מ'זאל קענען עפענען צוריק די בתי מדרשים, אבער על כל פנים ס'איז על כל פנים דא אין ארץ ישראל. איז דא עקסטערע שמירה, ברוכים אתם לה' עושי שמים וארץ, השמים שמים לה' והארץ נתן לבני אדם, איז די גמרא פרעגט שוין די סתירה, איינמאל שטייט והארץ נתן לבני אדם, און איינמאל שטייט לה' הארץ ומלואה, ענטפערט די גמרא כאן לפני ברכה כאן לאחר ברכה, האבן מיר שוין מסביר געווען מיט די ברכה איז מען מל איז מען מעלה די מלואה די מילוי וואס דאס איז די ניצוץ, איז דעמאלטס איז דאס שוין מער נישט קיין הקדש און דער אייבערשטער געבט עס דיר אוועק, אבער פאר די ברכה איז דאס הקדש ממש ביסט א מועל בהקדש. און דאס איז דער פשט אז לשם הארץ ומלואה ווען ס'האט נאך די מילוי פאר די ברכה איז דאס טאקע לשם, אבער מ'האט שוין אז ס'בלייבט שוין נאר הארץ אליין איז טאקע והארץ נתן לבני אדם. דאס איז צו מסביר זיין די גמרא וואס דאס איז די עיקר. אבער אויף נאך א אופן קען זיין אז והארץ נתן לבני אדם מיינט מען אז דא איז דא א מושג פון בעניני יראת שמים איז דא א בחירה. אויף יענע וועלט איז בכלל נישטא קיין בחירה. אבער דא בעניני יראת שמים צו מאכן מצוות אדער עבירות אין דעם איז דא א בחירה. חוץ אין אנדערע זאכן איז נישטא קיין בחירה. אבער ווען דער מענטש דארף מחליט זיין א מצוה צו א מצוה צו א עבירה, דאס איז זיין אייגענע בחירה. ווייטער בעט מען דא אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני, כי יטה אזני כי יטה אזני לי בימי אקרא. דוד המלך פרייט זיך זאגט ער, נישט אזוי ווייט מיט די ישועה, אים איז גוט וואס דער אייבערשטער מאכט, אבער ער פרייט זיך מיט דעם אז ער ווערט געהאלפן איז די פשט אז דער אייבערשטער האט אים ליב, אז דער אייבערשטער מאכט זיך וויסנדיג אז כי יטה אזני לי, דאס איז די שמחה וואס ער פרייט זיך, ובימי אקרא, איך רעד דאך אלץ פון מיינע טעג וואס איך האב, מיינע טעג וואס אין די וויזא שטייט אז איך דארף לעבן, נאר סך הכל ס'פעלט מיין תפילה, ווען די וויזא ענדיגט זיך איז השם ישמור, אבער כל זמן ס'איז דא די וויזא איך בעט סך הכל בימי אקרא. און די פשט איז טאקע בימי אקרא אזוי ווי איך האב נישט געהאט קיין טעג און דו האסט מיר געגעבן טעג, איז אזוי קענסטו מיר ווייטער געבן טעג. אהבתי כי ישמע ה' את קולי תחנוני, דאס איז די פשט כי טוב חסדך מחיים. און ווי מ'זעט אין גמרא, און מ'זעט אין גמרא ראש השנה, אז דער קאפיטל איז געזאגט געווארן וואס דוד המלך בסוד משיח וואס האט אינזינען פאר תיקוני נשמות, דאס בעט ער אויף די נשמות אויף יענע וועלט, אויף די נשמות אויף יענע וועלט וואס זיי דארפן א תיקון. און דאס שטימט זייער אין די פסוקים, שובי נפשי למנוחי, כי ה' גמל עליכי, אתהלך לפני ה' בארצות החיים. על כל פנים זאגט ער דא אפילו אפילו מען גייט אריבער זאכן וואס אונז גייען אריבער אפפוני חבלי מוות, עם צרי שאול מצאוני, אין שאול תחתית, מען קען נישט גיין אין בית מדרש, ס'איז פארמאכט די ישיבות, די בתי מדרשים, מען קען נישט גיין אין מקווה, צרה ויגון אמצא, אבער ס'איז דא איין עצה אן קיין יחודים און גארנישט ובשם השם אקרא אנא השם מלטה נפשי, איז זאלסטו וויסן אז חנון השם וצדיק ואלוקינו מרחם. שומר מבצעים השם, שובי נפשי למנוחי, כי חלצת נפשי ממוות, אתהלך לפני השם בארצות החיים, דאס איז די עיקר וואס מען בעט אויף די רוחניות, האמנתי כי אדבר אני עניתי מאוד. מען קען גלייבן אז מען האט געשריגן ביים דאווענען קען מען גלייבן זיכער זיכער אז מען איז געהאלפן געווארן. נאר דא איז דא א שטיקל קשיא, מיר ווייסן נאך מען האט גערעדט פון תוספות די עיון תפילה, אז די עיון תפילה בשעת'ן דאווענען דאס איז גוט, אבער די עיון תפילה נאכן דאווענען דאס איז נישט גוט, ער איז זיכער אז ער האט אראפגעלייגט אזא דאווענען מוז ער געהאלפן ווערן, און ביסטו זיכער אז דו וועסט נישט געהאלפן ווערן. דא שטייט נישט אזוי, האמנתי כי אדבר אני ס'איז אני עניתי מאוד, וואס דאס איז די עיון תפילה נאכן דאווענען, און וודאי זעט מען אז ס'איז גוט. אבער די חילוק איז צו איז ער תולה בזכות עצמו ווייל איך האב אראפגעלייגט א גוטן דאווענען. אבער טאמער איז ער תולה ווייל דער אייבישטער האט מיר אריינגעשיינט, ווי מען זאגט פון בעל שם טוב, ווי קרעטשמער רבי פלעגט זאגן פון רבי אברהם לייב, אז א גוטע דאווענען דאס איז א מתנה פון הימל, ווי מען זעט אין גמרא, א סימן אז ס'איז אנגענומען געווארן די תפילה, אדער אז ס'איז געווען תפילתו שגורה בפיו, אדער איז דא א אנדערע סימן אם כיוון ליבו, מיינט אז דער אייבערשטער האט מיר אריינגעשיינט, נישט איך בין גארנישט, כ'האב געזען ס'איז עפעס געווען מוחין ביים דאווענען, כ'האב געזען ס'האט זיך געדאווענט, איז דעמאלטס האט דער ענין תפילה נישט קיין פראבלעם, אז ער מיינט זיך איז א פראבלעם, אבער אז ער מיינט דער אייבערשטער אז דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן, דאס איז נישט קיין פראבלעם. און נאך א זאך, ווייל מיר ווייסן דאך תפילה זאגט מען בלחש, אבער אני עניתי מאוד אז מען שרייט הויעך וענית ואמרת קול רם דאס איז די חלק פון שבח והודאה, וואס אויף דעם איז אמאל דא אז מען מאכט עס אויף א אופן וואס מען לויבט. אויף די ענין פון בעטן איז טאקע א פראבלעם, אבער די ענין פון לויבן, אני עניתי מאוד מיינט מען די לויבן, און אזוי כאפט און אזוי דער שטן ווייסט אפילו נישט אז מען בעט, און מען רוקט אריין די מען רוקט אריין מען רוקט אריין די תפילה אומאפיציעל, אויף דעם קען מען זיכער גלייבן זיכער זיכער אז מען איז געהאלפן געווארן. און דאס איז וואס מען דארף משקיע זיין, שרייען צום אייבערשטן, אבער טאקע לויבן אויך, אויף דעם קען מען זיין זיכער אז מען וועט געהאלפן ווערן, האמנתי כי אדבר אני עניתי מאוד. אני אמרתי בחפזי כל אדם כוזב, בחפזי דאס איז ביים סדר נאך ואכלתם אותו בחפזון, דעמאלטס איז מען זוכה צו די אמונה, מען ווייסט אז כל אדם כוזב, אלעס איז שטותים, נאר דער אלעס דער רבונו של עולם, משקיע זיין, משקיע זיין נאר אין רבונו של עולם, דארף מען אריינכאפן די שביעי של פסח עת רצון שרייען צום אייבערשטן אויף ישועות און רפואות און שידוכים און שידוכים מביזת הים, און בעיקר אויף יראת שמים ויראו ורמו את השם, און בעיקר אז ישיר משה מ'זאל קענען זינגען פארן אייבערשטן כסדר, און דאס איז די עיקר וואס מען דארף בעטן, זוכה זיין צו קרבת אלוקים. מען דארף בעטן פארן אייבערשטן, מיט דעם מיט דעם מיט דעם וועלן מיר מסיים זיין, אנא השם כי אני עבדך אני עבדך בן אמתך בטחת למסערו, דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע מ'זאל שוין זוכה זיין צו דעם כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא, און זוכה זיין אריינצוגיין אין דעם יום טוב מיט א ליכטיגקייט מיט א שמחה, און זוכה זיין צו אלע ישועות.